Kardom Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan neli Jirbon Killingpi. Non hetjong isi sodak dak abirta. Pini adap Prinprili apor ahut Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi along Karbi Anglong Police pen DNLA ok chumpran angbong kachetengkheng. Bangso kachetengkheng ahut bang throk DNLA ok chumpran klembangphu atum aphan heli amu kero pen apran kedam. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along puthot soluk sodak amongve kejapthu. Dhansiri havar Nagaland ahoi along kedo Misi Bailam along pini adap Prinprili apor malom Karbi Anglong Police lapen DNLA angbong kachetengkheng. Kachetengkheng ahut bang throk DNLA klembang apran kedam nang. Additional SP Prakash Sonowal kejapon along Assam Rifle abitung atum pen cherap chetodun pen kiri kakuruk asai kedeng ahut Misi Bailam alongsi lasong ni angbong kachetengkheng pusi raikom saikhi pen pachinipon. Kithitang DNLA ok chumpran klembangphu atum aphan pangthekpon longle. Bonta arideng pen AK-47 ahelei bong phli pen pen karjangvet arisim lapen heli amu heihui longpon. Puthot ruithu lethotlo, Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along puthot soluk sodak amongve kejapthu. Dhansiri havar Nagaland ahoi along kedo Misi Bailam along pini adap Prinprili apor malom Karbi Anglong Police lapen DNLA angbong kachetengkheng. Kachetengkheng ahut bang throk DNLA klembang apran kedam nang. Additional SP Prakash Sonowal kejapon along Assam Rifle abitung atum pen cherap chetodun pen kiri kakuruk asai kedeng ahut Misi Bailam alongsi lasong ni angbong kachetengkheng pusi raikom saikhi pen pachinipon. Kithitang DNLA ok chumpran klembangphu atum aphan pangthekpon longle. Bonta arideng pen AK-47 ahelei bong phli pen pen karjangvet arisim lapen heli amu heihui longpon. Pinpur dame kedamtang Aru niphai 19 arni Dhansiri Daojingphang along pangthek thekthe ok chumpran asong atum pen inut beha klembang Sanjoy Ronghang aphan ahem along pen hangponsi hele pen apran armut tekangdetlo. Bangso pen ajok Karbi Anglong SP Pushparaj Singh ahin pen kapinkhatpon ateng pen Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi along sikjit pen kiri tarlip asai dengponlo. Bangso kiri kakuruk asai kedeng ateng pen pini adap Prinprili apor bang throk DNLA ok chumpran asong atum aphan apran armutpon long pen Karbi Anglong Police atum isi thedung kechun angthek longpon.